Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Abra wan syatu pisten a ambasadoro fu India, Masra Shankar Balachandran, sa gwe libi Sranan fu meki presi gi wan nyun ambasadoro. A ambasadoro disi de gevaarlijk satisfaksi nanga a fasi fa a stinga fu Sranan nanga en kondre e waka. Fu di a o gwe, dan en nanga a ministri fu OW puru duku na wan bord na seipasi na Jagernath Lachmanstrati pe den e prani Groen Hart bon. A proyekti disi na India pusu moni na ini fu seti en kon. Siksi sma a tapu a kabinet fu wi presidenti leri skrifi nyunsu a tapu wan bun fasi. Den waka wan skoro di den psa nanga grani. A skoro disi ben abi a marki fu meki nyunsu di e kmopo na ini a kabinet fu wi presidenti waka moro bun. Na 2 yari langa kba a ministeria fu OW e naki bun tranga fu sorgu taki watra no e tanteri sma tumsi ini a kondre disi te alen e kon. Disi ministri Riyad Nurmohamed taki a tapu wan nyunsuman kon makandra dri den wroko di psa de. Ala sani di a ministeria disi poti a tapu papira fu du ete te wi e taki abra tanteri fu watra nanga meki pasi nanga ala den sortu sani dati kon na fesi tu na ini a nyunsuman kon makandra disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.